Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang pembelanjaan untuk memberi makan. Diriwayatkan oleh Bukhari dalam kitab Al-Adab dan Ibnu Zanjuwaih dari Ali radhiyallahu anhu katanya, aku lebih suka mengumpulkan sekelompok orang dari kalangan sahabatku untuk menjamu mereka dengan satu sak makanan daripada pergi ke pasar dan membeli hamba sahaya kemudian memerdekakannya. Sebagaimana tersebut dalam Al-Kanz, diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dalam kitab Su'ab Al-Iman dari Abdul Wahid bin Aiman dari ayahnya katanya, beberapa orang tamu telah datang bertamu di rumah Jabir radhiyallahu anhu. Kemudian ia menjamu mereka dengan roti dan cuka dan berkata kepada mereka, makanlah, kerana sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lauk pauk yang terbaik adalah cuka. Celakalah suatu kaum yang memandang rendah terhadap apa yang telah dihidangkan untuk mereka. Celakalah seorang laki-laki yang merasa hina untuk menghidangkan makanan yang ada di dalam rumahnya kepada sahabat-sahabatnya. Sebagaimana tersebut dalam Al-Kanz, diriwayatkan pula oleh Ahmad dan At-Tabrani dari Abdullah bin Ubaid bin Umair. Semisal hadis tersebut, Al-Haisami berkata bahawa ini diriwayatkan juga oleh Ahmad At-Tabrani dalam Al-Awsat dan Abu Ya'la. Hanya saja beliau bersabda, cukuplah seorang lelaki dianggap jahat bila dia memandang rendah hidangan yang disediakan untuknya. Dalam sanad Abu Ya'la terdapat nama Abu Talib Al-Qasas dan aku tidak mengenalnya. Perawi-perawi Abu Ya'la yang lain semuanya dianggap kuat. Hadis ini terdapat dalam kitab Sahih secara ringkas. Diriwayatkan oleh At-Tabrani di dalam Awsat dengan sanad yang yaji atau yang baik dari Humaid At-Tawil. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, sekumpulan orang masuk menjenguk Anas ketika ia sedang sakit. Anas pun berkata, wahai anak perempuanku, hidangkanlah sesuatu untuk sahabat-sahabatku ini, walaupun hanya remah-remah roti, kerana aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akhlak-akhlak yang mulia adalah termasuk amalan-amalan surga. Sebagaimana tercantum dalam Al-Taghrib, diriwayatkan oleh At-Tabrani dari Sakik bin Salamah radhiyallahu anhu katanya, aku dan seorang sahabatku masuk menemui Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Kemudian Salman berkata, jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melarang untuk melakukan perbuatan yang menyusahkan diri, sudah pasti aku memaksakan diri untuk melakukan sesuatu untuk kalian. Kemudian ia datang membawa sepotong roti dan garam. Sahabatku berkata, sekiranya di dalam garam ini terdapat angas atau pohon tebu, tentu akan lebih baik. Salman radhiyallahu anhu pun memerintahkan agar benjana digadaikan. Lalu dia datang dengan membawa sedikit al-kaz. Ketika kami selesai makan, sahabatku berkata, segala puji bagi Allah yang telah membuat kami qanaah dengan yang telah dikaruniakannya kepada kami. Maka Salman pun berkata, jika kamu qanaah dengan yang dikaruniakan Allah kepadamu, maka bejanaku tidak akan tergadai.
Al-Haisami mengatakan bahawa hadis ini diriwayatkan oleh At-Tabrani. Perawi-perawinya adalah sahih kecuali Muhammad bin Mansur At-Tusi. Ia adalah sidqat. Di dalam satu riwayat Rasulullah SAW melarang kami dari menyusahkan diri menjamu tamu dengan yang tidak kami miliki. Diriwayatkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Ilyah dari Hamzah bin Suhaib bahawa Suhaib radhiyallahu anhu sering memberi makan dalam jumlah banyak. Maka Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepadanya, "Hai Suhaib, sesungguhnya kamu sering memberikan makanan dalam jumlah banyak dan perbuatan demikian itu adalah berlebih-lebihan dalam membelanjakan harta." Suhaib pun berkata, "Sesungguhnya Rasulullah SAW telah bersabda, yang terbaik di kalangan kalian adalah yang memberi makanan dan membalas ucapan salam." Sabda Rasulullah SAW itulah yang mendorongku untuk memberikan makan. Nabi SAW memberi makan. Diriwayatkan oleh Muslim dari Jabir radhiyallahu anhu katanya, "Aku sedang duduk di dalam rumahku. Saat itu Rasulullah SAW melewatiku lalu berisyarat memanggilku, maka aku pun bangkit menemuinya. Rasulullah SAW menggandeng tanganku lalu kami pergi hingga melintasi rumah beberapa orang istrinya. Beliau SAW masuk ke dalam salah satu rumah itu dan mengizinkanku masuk ke tempat para istri beliau biasanya berada. Rasulullah SAW bertanya, 'Adakah sesuatu untuk makan pagi?' Mereka menjawab, 'Ada.' Kemudian kepada Rasulullah SAW dihidangkan 3 potong roti. Ketiganya diletakkan di atas tempat hidangan. Beliau SAW mengambil sepotong roti lalu meletakkannya di hadapannya dan mengambil sepotong lagi lalu diletakkan di hadapanku. Beliau SAW mengambil roti yang ketiga lalu membaginya menjadi 2 bagian, separuh untuk dirinya dan separuh lagi untukku. Kemudian beliau SAW bertanya, 'Adakah lauknya?' Mereka menjawab, 'Tidak ada selain sedikit cuka.' Rasulullah SAW bersabda, 'Bawakanlah cuka itu kemari. Sebaik-baik lauk adalah cuka.' Diriwayatkan juga oleh Asbus Zunan sebagaimana tersebut dalam Jama'ul Fawaid. Diriwayatkan oleh At-Tabrani dari Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW melihat Utsman radhiyallahu anhu menuntun seekor unta betina yang membawa tepung, madu dan lemak. Rasulullah SAW derumkanlah unta itu. Utsman pun menderumkannya. Beliau SAW meminta supaya diambilkan sebuah belanga, kemudian memasukkan lemak, madu dan tepung ke dalam belanga itu. Lalu beliau memerintahkan supaya api dinyatakan di bawah belanga itu sehingga matanglah bahan-bahan yang ada di dalamnya. Kemudian beliau SAW bersabda, 'Makanlah kalian.' Rasulullah SAW pun makan masakan itu seraya bersabda, 'Ini adalah makanan yang dinamakan orang-orang Persia sebagai Al-Kabis.' Demikian tersebut dalam Jami'ul Fawaid. Al-Haisami mengatakan bahawa ini diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam kitab sedangkan para perawi yang terdapat dalam kitab As-Saghir dan Al-Awsat adalah siqat. Diriwayatkan oleh Abu Daud dari Abdullah bin Bus radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW mempunyai sebuah nampan yang bisa diangkat oleh 4 orang laki-laki. Nampan itu diberi nama Al-Qara'. Ketika mereka telah memasuki waktu duha dan mengerjakan solat duha, nampan itu dibawa keluar dan diisi sarid, roti yang dicampur dengan kuah. Orang-orang pun beramai-amai duduk mengelilinginya. Ketika yang hadir bertambah banyak, Rasulullah SAW duduk di atas lututnya, menegakkan lutut yang kanan dan punggung di atas kaki kiri. Maka seorang lelaki Badui bertanya kepada Rasulullah SAW, "Mengapakah engkau duduk seperti ini?"
Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, sesungguhnya Allah telah menjadikanku seorang hamba yang tawadu, lagi pemurah, dan tidak menjadikanku seorang hamba yang congkak lagi sombong. Kemudian beliau bersabda, makanlah kalian semua dari tepi-tepi nampan itu dan tinggalkanlah bagian tengahnya. Niscaya makanan itu akan diberkati. Demikian tersebut dalam Al-Miskat. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat radhiyallahu anhu. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.